Leeg. Leeg. Yung maasim na leeg. Akin na. Punasan natin. Ayaw mo? Ayaw mo? Pupunasan ko na yan. Akin na yan. Leeg, leeg. Tingnan mo, nakapuwad ka. Leeg, punasan natin. Yung maasim mo na leeg. Punas na. Taas mo leeg. Taas. Taas mo leeg mo, taba. Yan. Very good. Isa pa. Isa pa asim. Ano asim? Ayaw mo itaas yan? Aasim lang yan. Niloloko mo ko eh. Sino may maasim na leeg? Ha? Sino? Oh, ikaw nga. Maasim yan leeg mo. Akin na leeg. Akin na yan. Oh. Punas natin leeg. Punas. Punas leeg. Sino may maasim na leeg? Ayan na. Punas natin. Punas.